Dedek itu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Bang. Woi. Ngopi dakek kadai tu lah, Bang. Kadai yang ma tu? Ah, dakek kadai tu, ah. Kadai yang itu tu? Bini rancak lah, Bang. Serius tu? Iyo. Wah, lah tu. Cirik gadang. Yo. Tapi agak itam saketek, eh. Itam? Itam saketek. Eh, dak ado. Seksi. Lai badeko tu? Woi, gadang, Bang. Wahai, Bang. Yo. Kan kadai pas di ujuang tu, ah, tu yang iduik lampu kini tu kan? Itu, minum kopi sabanta. Beko, Bang, pas sudah minum kopi tu, Bang, eh. Iyo. Ciek-ciek lah turun, Bang. Apa tu? Iyo, bini rancak, tapi mah ganti-ganti tu, nyo laki pakak nyo. Weh, mantap tu, tu. Kopi tu. Ha. Seru tu. Wah, tes tek tu. Iyo. Ah, lu modelnyo kan. Liek tu. Itu kadai tu. Itu, ah, tu, tu, dah. Wah, lah, sip. Ah, sudah lah. Ha. Eh, ko kalua tu mah, yo. Gosok-gosok pao sajo. Yo. Iyo. Wih, seru tu. Acok gitu kicuah, seda kamayo acok tu. Iyo, talingo nak danga, tanang lah, pakak tu mah. Dah. Boleh. Oh, dah. Tu. Ah. Weh, Tok. Ma, Tok? Ado kopi dah? Lai, duduaklah. Palanta salok duduak nah. Ko rancak dak? Siko duduak dah. Itulah. Ah, di, di, di. Tu di tarang sik. Sajuak sik. Dah. Duo dah, yo? Duo, eh. Kurang dulu sik dah. Di. Ah. Wes. Liek antah lah tu. Kalua bini ko. Ma itu bini tu? Ini dalam tu mah. Dalam. Ini biaso ni mandi tu ah. Udah Putri Duyung eh. Hah? Iyo ini tu. Seru mah tu. Ciek se salah kan, ciek itam saketek. Hah? Iyo. Ah, tu. Tatando mungkin, kan? Tando mungkin. Dah. Ketek gulo kan? Iyo, saketek gulo dah. Tangai. Bawang goreng dak? Pakak tu. Ado, kau bawang goreng dak? Kano mi dak? Kopi lalu dah. Kopi lah. Ayolah. Kau bawa imbau yo? Ah, di dah. Hantu ni tu dah. Kopi lah. Ba? Kopi. Kopi? Yo. Bara? Satangah lah. Lai dak utang lah tu? Den dak, ado piti tu dah ko. Ayolah. Dah. Kopi dah? Yo dah. Eh, dari ma dah? Wah, dari situ dia. Oh. Dari ma dia? Dari ma? Awak dari balakang tu dah. Ko banyak gulo mah, manih sik. Sida. Iyo. Geser siko duduak saketek, ah, dia, bia akrab ah dia. Adeh. Ado yo? Baduo se. Dah. Lah mandi bini. Hah? Biaso je jam sagitu lah mandi mah. Lah jam bara tadi? Jam 6 lewat. Oh, biaso mandi jam siko ko dah. Iyo tu. Yo. Tapi pen caliak bini mandi, sudah kamari. Oh, iyo. Kok jam siko kamari. Lah samo. Lah samo. Samo se awak tu. Ni nak. Samisi awak. Nyo lakinyo bakecek gitu. Ah. Ini lai pakak. Iyo. Iyo. Samo jauah kan. Pakak tangguang. Cuma mereka ko dia ah. Kalau lah kalua bininyo biko mah. Surang-surang awak ka situ, iyo, supaya jan ketahuan. Jan ketahuan. Nah. Jan nampak-nampak, iyo. Iyo. Tadi awak cak nak tahu sia, Wak? Balakang tadi, lah tunggu ndak yo tu. Lah baliak balakang tadi. Balakang tu tadi, awak nampak udah puta-puta di situ tadi tu. Kicuah awak tu. Kan lah rumpun batuang tu dah tadi kan? Iyo. Dah tahu, dah tahu lo dah, yo. Dah tahu lo dah pado awak. Awak nak majak kamari, dah tahu lo dah. Dah cak nak tahu tu. Eh, lah bayu dah. Ganas tu, Bang. Ah, minum, minum kopi yo. Yo dah. Bali mantap kopi ndak? Weh, mantap dah. Weh, mantap. Kopi ma dah? Iko kopi pasan ma ko mah. Iyo dah. Iyo. Ati lah mantap yo dah. Biji pasan langsuang. Iyo. Iyo. Lawak kopi ko, biji beli ciek-ciek tu. Tu lamak kopi banyak urang cadu minum siko. Sortir tu. Iyo, banyak lah tibo siko caliak minum kopi, Wak. Dari ma dah? Hah? Dari ma? Dari parak lah, dari ma, dari langik lah mungkin kopi tu. Iyo, di parak asalnyo. Parak ma? Parak dakek-dakek siko nyo. Baliak lah carito, carito entah ko. Yo, carito kopi ko lamak. Kopi lamak, kopi dah tu kami caritoan kan. Carito. Lamak, apo ni, sambung-sambung kecek eh. Bisuak kami siko liak ka mah dah. Sore-sore pada kini ko lah, siko kami suak liak. Jadi candu kopi tu mah, iyo. Kopi maimbau. Wah, kopi dah. Ah, itu. Wah, enak kopi dah. Iyo. Iyo, iyo itam kopi dah, ha. Itam lah kopi, namo se kopi tu itam. Bulek. Putiah susu. Iyo tu dah. Balakak raso. Ya, urang punyo tu lamak dia. Tu aja tu urang padik ni ko. Itu kopi. Tu kopi dia tadi ya? Iyo. Itu kopi dah ya. Oh. Mantap kopi dah, dah. Itu bisnis tak ada dah, bisnis. Bisnis, ah, bisnis ni dah. Semua umang kan tak ada dah. Mangarik piti. Umang-umang. Ya. Ah, dah. Dia ado dah. Ado lah. Kalau umang tu, kalau bisnis ni mangarik piti ko dia awak dah. Kopi lu. Yalah. Ya, ya dah. Kopi ko, ah, ada kopi parak mana. Dah, aku benen balelean se ko. Ya, tak dalam, apa lah, dalam. Cak hari ya. Tu lah. Woi, mantap hari lah tu. Iyolah. Mantap. Cocok lah suasana kopi kalau hari tu. Padik. Aduh. Sarang hari. Padik mana? Sero kopi kan? Eh, minum kopi dah. Mantap kopi dah, dah. Sero kopi dah. Awak boleh tu lah minum kopi. Awak je langganan. Iyo, iyo, iyo. Tambah lah kopi nak. Eh, alun abih dia. Alun abih dia dah. Iyo. Minum lu. Dah. Yo. Sudah kadai lu, Dik. Piak mandi, entah lu mandi barasiah. Iyo, dah, sesuatu aia lah dah sadioan dakang. Jadi. Ya. Ni, bah. Jan lah apo, minum lah kopi tu. Iyo, iyo. Kok ado kawan-kawan ke, bawa lah kawan mari minum kopi. Nyo rami kadai sek, pi lamak, hari tarang, hari cerah. Ah, iyo leh. Ndak ado leh dah. Ah, awak baliak dulu dah. Dulu lah. Capek lah. Kopi lah abih lah. Yalah. Abih lah kopi tu. Dulu lah nyo pado awak. Santa lu, karajo tu, karajo apo tu. Eh, nak ado karajo dia. Iyo. Yalah. Yalah. Malah nyo kopi lah abih lah tu. Ko apo ko? Oh, kawan ko ni. Dah. Ah, leh. Awak ado karajo lu dah. Ah, iyolah. Yo, dah, yo. Bisuak siko liak dah. Ado di ko apo ko, kamari liak main, minum kopi. Tu. Ado dah. Dulu dah. Aleh dah. Tak ado lah, iko nyo kegiatan nyo, manggaleh kopi awak nyo. Kiro rumah dulu. Itu dah awak, ah, apo dulu? Kama leh? Selo. Baliak, pai dulu leh. Paruik ndak lamak tu dah. Eh. Abih kopi dah. Eh, boleh baliak sudah dah. Ah, bisuak baliak. Eh lah, elok lah jalan. Lamo-lamo kopi sudah dah. Ado, ado, ado. Lah. Tak dah. Eh, tidak. Yo. Capek lah dia pai. Aja tu ni. Kopi satangah tu nan abih. Kopi nan abih nyo lah pai. Hairan nak caliak wak, capek nak diganti se pai. Ha. Tak saparuah nan abih kopi. Lah masuak aja caliak supiak ni, mandi dah. Rumah lah, tunggulah dalam. Tangah udah. Lu. Oh, sawan nak tu. Ganti-ganti. Pakiak nyo tu. Nampak dah, nampak dah. Ayo, ma lah preman tigo curiga lo caliak. Caliak ka balakang, supiak mandi tu. Aduh, aduh, karajo. Woi, iko karajo kalian, mancing ko, biji ni, dia. Wah.